Sementara itu pemirsa, setelah berkoordinasi wan turun ke lapangan, Balakar 654 Banjarmasin menyalurkan bantuan pada delapan dusun di dua kecamatan di Lombok Barat, antara lain Dusun Keradangan, Dusun Senggigi, Dusun Medas, wan Puncang Daya nang masuk dalam Kecamatan Batu Layar. Sedangkan di Kecamatan Gunung Sari, bantuan dibagikan ke Dusun Limbungan, Taman Sari, wan Kakait. Barisan Sukarela Kebakaran Balakar 654 Banjarmasin setelah berkoordinasi wan turun ke lapangan serta mengetahui apa nang dibutuhkan warga, akhirnya memilih mendistribusikan bantuan untuk korban gempa di wilayah Lombok Barat jelang tengah hari Minggu 26 Agustus 2018. Bantuan nang dibawa dengan menggunakan truk milik Dinas Satpol PP wan armada Damkar Lombok Barat ini pun dibagikan pada delapan dusun di dua kecamatan di Lombok Barat, antara lain Dusun Karadangan, Dusun Senggigi, Dusun Medas, wan Puncang Daya nang masuk dalam Kecamatan Batu Layar. Sedangkan di Kecamatan Gunung Sari, bantuan dibagikan ke Dusun Limbungan, Taman Sari, wan Kekait. Bahkan pengurus Balakar 654 Banjarmasin nang telah berada di Lombok sejak 24 Agustus 2018 lalu jua memberikan sentuhan kasih sayang pada kekanakan nang ada di pengungsian dengan memberikan permen wan snack untuk membantu mereka bangkit dari trauma. Om satu, Om satu, makasih. Ketua Umum Balakar 654 Banjarmasin M. Faisal Haryadi wayah takuni memadahakan, bantuan nang dibagikan kada hanya baras, hintalu, terpal, selimut, wan susu formula. Namun untuk Desa Kakait jua diberikan tandon banyu kapasitas 2.000 liter untuk penampungan banyu bagi 8.000 pengungsi. Jadi alhamdulillah hari ini kita telah selesai menyampaikan, apa, menyalurkan bantuan dari masyarakat Kota Banjarmasin di sembilan titik posko penerimaan bantuan yang dibuka oleh pemerintah Kabupaten Lombok Barat. Nah, jadi tadi sebanyak 5 ton lebih kita menyampaikan, ada beras, kemudian ada terpal, ada pakaian, selimut, dan kebutuhan pokok masyarakat di sana, air mineral juga. Di beberapa titik kita lihat tadi yang terbesar adalah di Desa Kait-Kait, nah, posko ke-8. Kami juga telah menyampaikan sebuah tandon besar di sana karena memang di sana kondisi, apa namanya, air bersih, kemudian air minum di sana cukup sulit. Jadi kita tadi berinisiatif untuk menyampaikan tandon besar di sana. Alhamdulillah, kami hari ini akan kembali ke Banjarmasin setelah selesai melaksanakan misi kemanusiaan ini dan mewakili masyarakat Lombok Barat, disampaikan oleh pemerintah, apa namanya, kami sampaikan bahwa terima kasih dan penghargaan yang luar biasa kepada masyarakat Banjarmasin yang telah memberikan bantuannya, doa serta dukungannya sehingga misi kemanusiaan ini bisa berjalan dengan baik. Sementara Kepala Dusun Kerandangan, Mujakir, mewakili 1.500 warga nang berada di pengungsian mengucapkan terima kasih atas perhatian oleh saudara dari seberang pulau. Sedangkan Sekretaris Daerah Lombok, Muhammad Taufik, nang menyambut kedatangan jajaran Balakar 654 di posko induk pengumpulan bantuan logistik Kabupaten Lombok Barat, menyatakan sangat berterima kasih atas bantuan nang telah diberikan.